Okay, let's go. Okay, let's go. Orang kurang upaya OKU mendakwa dipukul oleh pengawal pengiring seorang kerabat di Raja Johor. Suspek dikenali Lance Corporal Muhammad Taufik Ismail berusia 32 tahun dan ini pula mangsa dikenal pasti sebagai Ong Eng Kiong, seorang lelaki berusia 46 tahun yang pekak dan bisu. Ketika itu dia sedang menjalankan tugas sebagai pemandu e-hailing untuk mengambil penumpang. Menurut laporan awal, Ong berada di hadapan lobi Hotel St. Regis Kuala Lumpur berhampiran KL Sentral ketika menunggu penumpang yang memasuki kenderaan. Dalam tempoh menunggu tersebut, beberapa individu dipejai pengawal pengiring berada. Yo minasan konnichiwa, apa kabar semua? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo what's up? Untuk pakcik-makcik Malaides, hari ini pembahasan kita ini cukup menarik menurut saya, bagaimana kekuasaan seorang keluarga raja ya di Malaides itu memang luar biasa loh. Itu above the law. Jadi yang akan kita bahas ini cerita kapan persisnya udah agak lama, cuman inti dari moral of story ya, cerita hikmah yang kita dapat dari cerita ini. Di Malaides ini bukan keluarga raja aja yang bisa seenaknya. Bodyguardnya, pengawal pribadinya juga boleh melakukan apa aja. Ini yang kasihannya, ini orang cacat loh. Dia ini rupanya tuli dan bisu, ya cacat. Ambil sopir e-hailing apa katanya. Jadi pas si TMJ ini, bodyguard TMJ ini mungkin nyuruh dia lewat atau maju agak sedikit. Tapi yang namanya orang bisu ya, orang tuli ya nggak dengar lah. Dia coba berbahasa isyarat, belum apa-apa langsung ditabok. Hingga bengap dia, nggak bisa kerja beberapa hari. Dan ini sangat menyedihkan menurut saya. Yang kena tabok ini tipe C, Chinese-nya Malaides ini ya. Setelah kejadian ini lucunya. Setelah kejadian ini, beliau mencoba melapor ke polisi. Ya. Yang terjadi adalah polisi menangkap semua alat perangkat elektroniknya. Terus tidak ada tindakan apa-apa, tidak ada penangkapan apa-apa. Jadi nggak lama kemudian tentu saja si bisu dapat intimidasi. Membuat laporan kedua, mencabut laporan tersebut. Pasti kena intimidasi lah, itu persis kayak zaman-zaman dahulu lah itu ya. Gila sekali loh. Kasiannya karena dia orang cacat, dia cabut laporan. Tapi kemudian terus lanjut kasusnya, ada lagi mungkin gara-gara dia Chinese, ada juga yang pintar mencoba melanjutkan ke mahkamah. Dan lucunya hukuman akhir yang didapat cuman kena denda 1.000 ringgit.
RM1.000 kalau kalau sekarang lah taruhlah 4.000, ya 4 jutaan bayarannya. Sementara dia nggak bisa kerja, trauma setelah ditabokin. Ini moral of story kita lihat lah ya untuk orang Indonesia dan orang Maledes. Orang Indonesia itu bersyukur hidup di negara demokrasi. Kalau ada pejabat yang begitu, kalian bisa tuntut. Sehabis-habisnya ya, nggak bakalan selesai, nggak bakalan diintimidasi, bisa tuntut itu ini. Nah, beda di Maledes. Jadi kalian nggak bisa ngapa hamba sahaya. Sabda tuanku, Patik, itu memang terjadi. Jadi mengingatkan saya kes ini dengan kesnya pemain haram Maledes. Kasihan tuh dampaknya, pemain itu ada yang memutuskan si Garces tuh, memutuskan gantung sepatu. Suruh aja lah main tarkam di Indonesia dia. Ini angin lumayan kuat ini, semoga nggak mempengaruhi suara mikrofon ini ada di sini. Jadi gimana pun, walaupun orang tahu dalang pemalsuan dokumen yang menjadi kasus terbesar abad ini itu adalah TMJ, maka yang akan jadi korban yaitu Patik dan hamba sahayanya. Ya tetap itu yang akan jadi korban. Luar biasa sekali ini menurut saya. Ya. Ini sekarang drama terakhirnya belum berakhir itu. Akhirnya FIFA ambil alih kepemimpinan FAM dan semua anggotanya dipecat. Mastermind-nya nggak tersentuh. Ini bisa kita lihat dari kejadian ini. Jangankan sultannya, tukang pukulnya, bodyguardnya aja bisa bertindak sesuka hati loh. Bayangin. Mukul orang seenaknya zaman sekarang loh. Ini bukan 100 tahun yang lewat. Unbelievable. Jadi kalau orang Maledes ngomong babu-babu, kalianlah babu yang sesungguhnya. Sejak lahir udah tangan kontrak jadi babu raja, babu British, sekarang jadi babu Amerika. Ya, ini sangat menarik buat saya. Jadi kalau ada orang Maledes menghina kalian, subscriber saya babu, kasih keterangan begitu. Yang babu sejati itu kalian ya. Sejak lahir mana boleh bermimpi jadi raja. Kalau orang Indonesia, anak-anaknya sejak lahir, semua suku dari Sabang sampai Merauke bisa bermimpi jadi presiden. Dan bisa jadi presiden, gak ada halangan itu. Laki perempuan, agama apapun, etnis apapun. Itu bedanya. Ya, untungnya jadi orang Indonesia itu. Begitu saja video ringan hari ini. Kita topik-topik menarik, interesting untuk tertawa. Garuda Japan langsung dari Tokyo. Thank you for tuning in. See you next video. Mengalihkan kenderaannya oleh seorang lelaki berpakaian hitam. Namun, komunikasi menjadi sukar kerana Ong menggunakan bahasa isyarat. Susulan situasi itu, Ong membuka tingkap keretanya dan cuba bertanya menggunakan bahasa isyarat bagi memahami arahan yang diberikan. Ketika itulah, menurut mangsa satu tumbukan mengenai pipi sebelah kiri mukanya secara tiba-tiba. Akibat serangan itu, Ong berasa sakit, kebas dan sedikit keliru. Lelaki yang menumbuknya kemudian meninggalkan lokasi kejadian. Selepas menghantar penumpangnya, Ong membuat laporan polis pada hari yang sama. Dia turut mendapatkan rawatan perubatan di Hospital Kuala Lumpur HKL. Pemeriksaan perubatan mengesahkan terdapat bengkak dan lebam pada bahagian muka mangsa. Keadaan tersebut menyukarkan mangsa untuk makan dan bekerja. Berikutan laporan itu, Polis Diraja Malaysia membuka kertas siasatan mengikut Seksyen 323 Kanun Kesesaan. Seksyen berkenaan memperuntukkan hukuman penjara sehingga setahun atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman ketika itu, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain mengesahkan siasatan dijalankan. Ketika itu, beliau memaklumkan belum ada sebarang tangkapan dibuat. Saya sudah cakap belum ada tangkapan. Mana saya boleh tanya dia apa pasal dia pukul. Dia saja tahu apa dia pukul, apa sebab dia pukul. Dia pun tak tahu kenapa dia pukul.
Muhammad Suhaili berkata motif serangan masih belum dikenal pasti kerana mangsa sendiri tidak pasti punca kejadian. Siasatan awal turut meneliti rakaman kamera litar tertutup di lokasi kejadian. ほぼ残ってる benda yang lebih panas. Macam contoh ada kekasaran dengan OKU lah dengan polis semua. Patut Sebenarnya sebenarnya orang nak tanya pasal benda tu. Bila kau rasa dunia ni Ana yang punya, ikuti kisah ini. Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Polis mengesahkan menerima laporan seorang pemandu e-hailing yang didakwa dipukul pengawal peribadi kepada seorang kerabat diraja di sebuah hotel semalam. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain, pihaknya sudah membuka kertas siasatan berhubung kejadian berkenaan. Pada Selasa 28 Mei 2024, 11.40 pagi, satu insiden kekerasan dilaporkan berlaku di lobi sebuah hotel terkemuka di Kuala Lumpur apabila seorang pemandu e-hailing orang kurang upaya OKU mendakwa dipukul oleh pengawal pengiring seorang kerabat di Raja Johor. Suspek dikenali Lance Corporal Muhammad Taufik Ismail berusia 32 tahun dan ini pula mangsa dikenal pasti sebagai Ong In Kiong, seorang lelaki berusia 46 tahun yang pekak dan bisu. Ketika itu dia sedang menjalankan tugas sebagai pemandu e-hailing untuk mengambil penumpang. Hari kemudian Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rosdi Muhammad Isa memaklumkan bahawa mangsa membuat laporan polis kedua. Laporan kedua itu menyatakan mangsa tidak mahu memanjangkan kes dan telah menyelesaikan perkara secara baik. Jeng jeng jeng. Pertubuhan Advokasi dan Kesejahteraan Pekak Malaysia tampil mengeluarkan kenyataan. Pertubuhan itu mendakwa mangsa ditekan supaya menggugurkan kes dan menerima bayaran pampasan. Menurut pertubuhan itu,